Magaja bikorwa bya bongo iga by'ogusamba gw'ekisukuru egento keirere ogosieka gw'ekisukuru gwachakire kwenekigwa wangu mono ase omutima okomoke nirorero abarai bagesiasa nabaiga b'echikanisa abaira chingaki ekio nakobwata kobosemia gochi ase abaibori abagambe echikanisa nabaiga abateneneri b'ekisukuru oira chingaki chabo nakobasemia abana igoro y'omuchando oyong'eire koiremeri nonya nase orugongo rwa Gusii. Kubotekana no gusambwa w'ekisukuru aho asa amatuko abwangoiga anene imeye kaunti ya Nyamira egati y'ekisukuru ekyo ng'amoneria ya secondary ya Nyambaria eria y'oboroso y'obomenyo ya Etono naboigo masosa mixed secondary nigo rero eng'ani yeiga yaira ribaga rinene ase omoyega bw'ogosangereria ebisabwa by'okwagacha enyagitari y'ekanisa y'Eadventista ya Nyamira Westfield aiga ekanisa nigo yaira chingaki chiaye na gusabira omoikoyo mobe bw'ogosamba kisukuru hizi katika uovu, na shetani ameteka nyara akili za watoto wetu, watoto walio katika shule mbalimbali nchini Kenya. Shule nyingi kwa sasa zimefungwa ghafla, ni kwa sababu roho mchafu ameingilia watoto wetu. Abarai ao egati yabo Dr. Walter Chanua okorigia obugavana bwa Nyamira omubunge okitutu masaba omoske Clive Gisairo egati yabarai yabwo baikirana abwase Dr. Walter Chanua ensemo yaye asabire abaibori baisaranse n'abana babo buya anene chingaki eki bairwe omutimoko korase ekisukuru erio baroisie obugima bwabo bwankyo. So we must guide them as our children. So abaibori moimokie a responsibility yango erinde tonyare kora abana abaito gesakuye tonge gochikoboro nyanto gochikokore gasengia amatukaya bonoiga na inde tutotigira bali muboka tigatoba tufunge ko nyomba nese bali munabo tufunge lakini na inde tobe machua una Biblia bateba tutoba isa ko bachegia tubagaide so wanchani but with strict firmness so that they can be able to follow the principles of the law. Ekiara ndoda gitutuma bane school omanye ko yumo mwana osambirwe school ndo yubuya muroja ensemo yaye omusike Clive Gisairo nigo atebire buna omuchando oyo iga bw'ogosamba gw'ekisukuru neng'ane bwenerete gukwanirwa boikiranu naboigo ekerenko nke bwenerete kubikwa ky'omubaro ase ekisukuru ekyo. Abana baitu bachakire gusamba ekisukuru na ine topic lazima tuiangalie. Kwa nini watoto wetu wanachoma mashule? We have to make a decision that school populations must be relooked into. Schools are over-admitting na pressure you teriko ala wanyana abana banyore nyane geties bago chess. That pressure will come to blow. Pastors, you know that better than me. Physical health and mental health. So school population and numbers lazima tuangalie. Okwana boigo kurwase kanisa eyo ya Nyamira Westfield Conference nigo omunyakerugo bwe kanisa yeiga Pastor Thomas Nyakundi nigo ensemo yaye atebire buna gesa ebiranya bisiriwa kurwase kisukuru nigo aboroki wabande bachagite kutwara obwenenu. Hao wanafunzi wetu wanahitaji maarifa ya kipekee ya kuishi katika haya maisha. Tusipowahimiza vile ilivyo, basi tutatoka tuacha hakuna kizazi hata kidogo, kwa sababu wakiamua wanaenda nyumbani ni lazima waende, na hilo ndio tatizo kubwa. Na tutaweza kukiri ya kwamba tangu kipoko kiondolewe shuleni, hapo ndio mwanzo wa matatizo yote yako shuleni. Biblia yegote bango mwana gabwa tobo kingo mutume na inde wobo kurushunekiranya na inde keroro chingaki echecho omupasta oyoiga Thomas Nyakundi nigo abwatukire ogosaba ukoiga guchase abaibori ngoino kabali ngoino kamule. You will not be there a bit long. Ngoino kamule ye Yesu tutaracha bakonye ng'ang'a kibako menyumbu gimobo mbago salie bintu biria mwabekire kibese kinyinge
ibona bona ari gusaba muno murandia nga tiuni omwana obuya tiwo mwana tiuni bubuya erinda abo monta sobogima bogocha. Iko reporter Getembe koraiga kanisa ya Adventista ya Nyamira Westfield eye gotoka Kemera imeye bunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira. Jeff Atigad Isemba.